Di tengah perkembangan zaman yang modern, pendidikan bukan hanya tentang menyampaikan sebuah pengetahuan, tetapi juga tentang bagaimana membentuk akhlak, karakter, dan masa depan yang cemerlang. SMP Nurul Manan merupakan lembaga pendidikan yang berdiri sejak tahun 2003. Sejak awal berdirinya, sekolah ini berkomitmen untuk menjadi lembaga pendidikan yang unggul dalam prestasi serta kokoh dalam nilai-nilai keagamaan. Dengan semangat membangun generasi yang cerdas dan berakhlakul karimah, SMP Nurul Manan terus berkembang mengikuti tuntunan zaman tanpa meninggalkan jati diri religiusnya. Di sisi lain, SMP Nurul Manan tetap menjunjung tinggi nilai-nilai religiusnya dalam setiap kegiatan sekolah. Pembiasaan ibadah, pembelajaran pendidikan agama yang mendalam, serta penanaman karakter Islami menjadi bagian tak terpisahkan dari kehidupan sehari-hari di sekolah. Dengan perpaduan antara ilmu pengetahuan dan nilai keimanan, sekolah ini berupaya membentuk generasi yang tidak hanya cerdas secara intelektual, tetapi juga matang secara spiritual dan emosional. Dek, bâ'na bâdâ pèkkèr la, yâ? Kèra-kèra nerrossaghi sakola dimma? Iyâ, Pak, sèngko' terro asakola'a sè ta' ghuna èajhâri pangajhârân umum malolo, tapè sè èajhâri pangajhârân aghâma. Yâ alhamdulillah, Dek. Emba' terro bâ'na ta' ghun dhâddhi ana' sè cerdas malolo, tapè andi' akhlak bân daya saing, sesuai bân jhâman sè satèya. Kèra-kèra sakola dimma, yâ, Pak? Coba nyarè-nyarè info ghâllu. Iyâ, Pak. Sèngko' sennengnga sakola dinna'. Salaèn bâdâ pangajhârân umum è sakola'an, bâdâ DSC, Diniyah English Camp. Iyâ, teppa'. È DSC èbimbing carana bhâsa Inggris sè teppa' bân bhâghus. Bâdâ kajiyân-kajiyân kètab bân polè èajhâri maca kètab bân Al-Qur'an. Malemma pangajiyân kètab. وهما adapun dua kalimat syahadat, وهما adapun dua kalimat syahadat, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Itu dua kalimat syahadat. Jadi, adapun dua kalimat syahadat itu adalah lafaz, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Itu maksudnya dua kalimat syahadat. Malemma, sèngko' praktek speaking è DSC. Very busy. How is the scenery? Very good. Oke. Ya. Evening. Yes, Fatih. Tonight I will tell you about my hobby. My hobby is traveling. I like it because when I go traveling, I feel so happy, enjoy, and relaxed. And I love to find new places to heal. I usually travel in the holiday, in the evening, or when I have a free time. I usually travel alone. Oh iyâ, arè satèya kan la semester akhir. Bârâmma penerimaan siswa baru ta' iyâ? Oh, iyâ, ongghu. Dinna' ko' dhâggi' atanya ka Bu Sofi. Oh iyâ, lakona tolos pembelajaran proyek ka Kampung Pasir è Lekkung. Bah, iyâ, ongghu, tolos. Kampung Pasir merupakan salah satu wilayah yang dikenal dengan suasana asri dan kebersamaan warganya yang masih sangat kental. Di kampung ini, nilai gotong royong dan kekeluargaan kehidupan sehari-hari. Setiap kegiatan, mulai dari kerja bakti, peringatan hari besar keagamaan, hingga acara kemasyarakatan selalu dilaksanakan dengan penuh semangat dan partisipasi warga. Lingkungan yang bersih serta keramahan masyarakatnya menjadikan Kampung Pasir sebagai tempat tinggal yang nyaman dan penuh kehangatan. Salah satu kuliner khas yang sering menjadi kebanggaan warga adalah pentol cuko. Kehadirannya bukan hanya sekedar jajanan, tetapi juga menjadi bagian dari identitas kuliner lokal yang sering hadir dalam berbagai acara kampung. Dengan rasa yang lezat dan harga yang terjangkau, pentol cuko semakin mempererat kebersamaan warga saat dinikmati bersama. Pentol cuko' dikenal dengan cita rasanya yang gurih, teksturnya yang kenyal, dan bumbunya yang khas sehingga digemari oleh berbagai kalangan, mulai dari anak-anak hingga orang dewasa. Tradisi menjaga kuburan keluarga yang baru meninggal merupakan bentuk penghormatan dan kasih sayang terakhir dari keluarga yang ditinggalkan. Dalam suasana duka yang masih terasa, keluarga biasanya berkumpul untuk mendoakan almarhum, membaca ayat-ayat suci, dan memastikan tempat peristirahatan terakhir tetap terjaga dengan baik. Kegiatan ini bukan hanya sebagai ungkapan cinta dan bakti, tetapi juga sebagai pengingat akan kehidupan yang fana serta pentingnya memperbanyak amal kebaikan. Melalui tradisi tersebut, terjalin pula kebersamaan antar anggota keluarga dan masyarakat sekitar yang turut memberikan dukungan serta doa bagi yang telah berpulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Sofi, kadi napa penerimaan siswa baru ka'dinto? Oh iyâ, para' èbukka' la. Adâ' brosur, mè' bâdâ kancana sè bhuto, yâ. Èngghi, Bu, tinggal kaulâ entara na'-kana' ghâllu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hehehe, bâ'na tao enjâ'? Engko' andi' sesuatu, lo. Apa jârèya? Ma' sèngko' kok sè penasaran. Sèngko' andi' brosur penerimaan siswa baru. Coba, coba, ghuni gua. Bâ'na tao? Enjâ'. È dinna' èsadhâjâ asrama bagi putra bân putri. Wow. Bâ'na nyaman jârèya, brosur èbâ'na sèngko' ghâllu. Sèngko' andi' kanca buru lulus SD. Pataowa. Yâ la, yâ, Kak. Dâri dimma jârèya, Din? Arèya soro mellè buku bân Mbak. Sèngko' andi' sesuatu. Apa jârèya? Arèya sèngko' andi' brosur penerimaan siswa baru sakolana sèngko'. È sakolaan bâdâ program DSC, sambi'na nyaman dhâggi' abhâreng bân sèngko' ka sakolaan laju. Oh, iyâ, iyâ, kalangkong, yâ. Iyâ, dâ-padâ. Bâdâ program DSC. Iyâ, bhâghus sakalana rèya. Pas sakola dâ' enna' bhâi. Tapè engko' abâlâ ghâllu ka Mbak. Mbak, Mbak. Apa, Wadek? Iyâ, yâ, Mbak. Sèngko' ollè brosur penerimaan siswa baru è SMP Nurul Manan. Sèngko' terro sakola issa' bhâi. Bâ'na yakin? Iyâ, Mbak. Polana dissa' ta' ghun èajhâri pangajhârân umum, tapè bânnya' pangajhârân aghâma kèya. Bân polè dissa' bâdâ program DSC, Mbak. Bâh, apa jârèya DSC? DSC rèya Diniyah English Camp. È DSC jârèya èajhâri bhâsa Inggris, èajhâri maca Al-Qur'an, bân èajhâri maca bân mahamè kètab fikih. Bâh, yâ bhâghus mon nga' jârèya. Yâ dinah la mon bâ'na kenceng asakola ka SMP Nurul Mannan. Samoghâ'â bâ'na ngollè èlmo sè bânnya' bân barokah. Sènga', yâ, molja'aghi ghuruna, jhâ' cangkolang-cangkolang ka ghuruna. Iyâ, Bâ', amin.